kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔ jäl gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kä mal kä Nuer Online. Mɛn bia liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ lɛr dan tuɔk rɛy wec kä Gambela. Lɛr mi dee ruɔk kɛnɛ diaal kɔn ti la Nuɛri rɛy wec kä Gambela. Ruacɛ ca lat kɛ jɛn kɔr gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö ci bɛr cikɛ rɔ rial kɛ lo̱ bikɛ new land bikɛn yuat mac. Ca lat ɣöö ci bɛr tin kɔn in jiɛn kä Pincala cikɛ ben kɛ yudini, nɛy dee jiɛn kä Dima cikɛ ben kɛ yudini. Ɛ wen kä Jiöör bä cikɛ ben bä cikɛ ŋuɛ̈nikiɛn diaal kɛ militianikiɛn ci kɛn kɛ no̱o̱ŋ. Kä nɛy ti ca lat ɣöö wa cakɛ moc kɛ dɛy bä ti ci kɛn kɛ no̱o̱ŋ. Kä Buny, nɛmɛ jɛn daan lɛ rɔɔdɛ. Ca lat ɣöö kɛn cikɛ rial kɛn tɛm ci ben rɛy wec kä Gambela kɛ ɣöö rɛk ci na wä thi̱n gua̱a̱th ɛn daan dɔ̱ŋ dee kulɛ wä nɛn thi̱n do̱ŋ jälɛ kɛ yudini. Ca lat ɣöö kɛn cikɛ wä jɔk gua̱a̱th ɛ thiekɛ jap jap kä Gambela kɛ kui̱ kɛ ɣöö bi kɛn naath bi kɛn kɛ yuan mac thi̱n. Ca ku lat ɣöö nɛnɛ yɛn Nuäär diaal kɔn la ŋuɛ̈n tin kɔn tin guiy rɔ dɔ̱ŋ dee Nuäär dee kɛn kɛ gaŋ. Go̱r jɛ ɣöö dee yɛn yuat, kɛn in kɔn tin lɛt kä security kä ɣöö dee yɛn a lar kɛ ɣöö tëëk mi lɛ rɔɔdɛ. Dee raan dee yɔ̱t dee kɛn ɛn rɛy wec ɛmɔ kɛɛliw dee jɛ jɔkdɛ, dee jɛ guilɛ kɛn in kɔn tin la diecni kɛ ɣöö wec, ca lat ɣöö ti kumɛ tëë thi̱n kiɛ ci kumɛ cɛ ben thi̱n. Mi ti kumɛ tëë thi̱n, kumɛ a luk jɔk wec. Kɛ ɣöö nɛy tɔ̱ɔ̱kɛ ti ci rialikä. A nyɔk bä mi kɛ naath ti ci cuɔ̱ŋ bä jɔk dee ni kɔn in la, nɛy ti kɔn in la dee ni Buny, dee cu ŋa̱c bä ni kɛ ɣöö mi bi dee ni Buny, ti jɔɔdiɛn yɔm cik ma yɔt kun a la wä na yɔ bi dee ni Buny kɛny nɔmɔ dee guic ɣöö dɔ̱ŋ mɛt kɛ dee ni Buny. Mɛn ɔ diɛn mɛn ca lat bä yɛn diaal kɔn ti rɛy wec kä Gambela ruacɛ kɛn tin kɔn ti la Buny tin kɔn in cieŋ yɛn kɛɛl kɛ. Ɛ kä ruac kɛ Bunykiɛn kɔ̱kiɛn. Ɛŋu mi ci kɛn thuɔ̱k ci kɛn lat dɔ̱nɛ dee kɛn la̱r nɛɛkiɛn in kɔn ti la dee ni. Kä dee kɛn la̱r nɛɛkiɛn in kɔ̱kiɛn in te wi̱i̱ni kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö dee thuɔ̱k dee jɛ ŋa̱c. Nɛy ti kɔn in nakɛ naath ni ciaŋ rɛy wec kä Gambela kɛ bɛr. Ti nakɛ Islanderi kɛ bɛr. Nɛy ti kɔn in nakɛ Nuääri kɛ bɛr. Dee duɔ̱mni nakɛ Nuääri ni ciaŋ kä thorbiɛli kä ŋotdɛ, thilɛ mi lar kɛ kui̱diɛn. Ɛ kɛn nɛy ti kɔn bä ti mac kɛ naath bä rɛy wec kä Gambela. Ɛn nɛmɛ bɛ thuɔ̱k i̱di mi dee kɛn ci kɛn nɛy ti kɔn la Buny ti rɛy wec gua̱a̱th mɔ bi rialikä mɔ. Yɛn ɛ kɔn la Nuääri ruacɛ kɛ kɛn Buny in kɔn in tekɛ yɛ ɛ kɛ yɔt ci manikiɛn kä tin kɔn in la̱t tin ruac kɛ kui̱ri kɛ ni ti tini. Ce̱tkɛ mi nan lat kɛ ɣöö to tëëkɛ mal mi ca go̱r ɛ ba nöŋ rɛy wec kä Gambela. Ce̱tkɛ ɣöö dɔ̱ŋ ca lat rɔ tuɔɔk kä thaa 1 ɛ wänä kä run waŋ kä thaa 12 ca lat ɣöö thilɛ ram bi ja̱l thi̱n. Mi nyuuth ɣöö mëë danɛ nak kɛ Nuääri ɛŋu mi kɛn kɛn lɛl ɛŋu rɛ ka̱n Nuääri ka̱n kɛn näk ɛŋu kɛn kɛn security kɛn kɛn rialikä mɔ. Kä mi cikɛ Nuääri ben kä tämɛ ɛŋu mi ku kɛn ɛmɔ ku kɛn ɛ use kɛ jɛ. Kiɛ go̱r kɛn ɣöö dɔ̱ŋ ba wä ji̱ to ba jɛ gaŋ. Kä jɛn ɔ tëëkɛ nɛɛkiɛn i̱ kɛn kɛ kul cuɔt piny ti bi Nuääri bi kɛn kɛ näk. Ɛŋu mi kɛn kumɛ kɛn ɛ guic thi̱n. Yɛn ɛ kɔn la Nuääri tin kɔn tekɛ Buny tin kɔn liɛŋ rɔ̱diɛn ruacɛ kɛ Buny lar kä mi daan lɛ rɔɔdɛ ɛ kɛ liŋ, ruacɛ daan tekɛ yɛ. Kɛ ɣöö nɛmɛ run bɛ ti ŋuan lo̱ŋ bɛ kɛ nyuat. Go̱r jɛ ɣöö kɛ ɣöö bi mal bɛ kulɛ ben rɛy wec kä Gambela Buny ɛ kä ruac ɛ kä la thuɔ̱k. Ba nɛy ti kɔn ti la̱t kɛ ti jiäk ti na̱k kɛ na ti na̱k kɛ Nuääri ba kä no̱o̱ŋ ɛ kumɛ kiɛ bi kum bɛ kɛ gaŋ kä ba kä thiec. Nɛmɛ jɛ lɛ da̱a̱n di yɛn liŋ ɣöö to yɛn Nuääri kɔn gaŋ ɛ ro̱dun rɛy wec kä Gambela. Kɛ ɣöö rik tin ben nhiam, kɛ rik ti di̱t. Kä jɛn kɔr gua̱th pay wee bä ca jɛ lat ɣöö ɛ nɛy ti kɔn tëë dee ben dee Nuääri dee kɛ bi gaŋ ca kɛ kɛp. Wa ci kumɛ wee, ci ka̱p ɣöö käp kumɛ ca kä ci Nuääri in kɔn la Nuääri, tin la pastor kɛn kua̱r kɔ̱kiɛn cikɛ wä rɛy wec ki Ta̱ŋ ci kɛn nɛy ti kɔn tin la Nuääri tin kɔn dee Nuääri gaŋ cikɛ mëëdan cia liŋ ɣöö ca na näk. Mëë ca ba̱th mëë ca jɛ bar cu Nuäär cu ben kɛ ɣöö dee kɛ Nuäär dee kɛn bi gaŋ. Ɛn täämɛ wa ci pastor cikɛ wä ci kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ ci kɛn kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Mi ka̱p bɛ kɛ cuɔ̱ŋ kä jɛn ɔ ca Nuäär näk ɛŋu mi go̱rkɛ? Kɛ kɔn ba kɔn yɔ̱ŋ ni kädi? Nɛmɛ go̱r jɔɔdi yɛn liŋ agɔaa ca nɛy tɔ̱ ca ka̱p cuɔ̱ŋ nuini a pastor Nuääri kä ci kɛn ruac. Kɛn pastor Nuääri kiɛ elder in kɔn in dee Nuääri kulɛ jakä jakä dee gua̱a̱m mi gɔaa ci kɛn ruac. Ku lɛl bi na ruac yɔm mi ci Nuääri kulɛ wä jiɛc kɛ rot in kɛ wä dee kɛ Nuäär dee kɛ tik Nuäär dee kɛn a gaŋ bi kɛn kulɛ wä thi̱n ɛ wä kɛn a jiök cua Nuääri cua gaŋ. Nhɔk kɛn wä dee Nuäär dee kɛ thuk. Nɛmɛ go̱rɛ ruac mi gɔaa kä yɛn i̱ diaal kɔla Nuäär tin rɛy wi̱c kä Gambela. Go̱rɛ jɛ wä bia run gaŋ ci kɛ ruac pay yɛn liŋ ɛn tämɛ tëëkɛ ni ti ca no̱o̱ŋ wi̱i̱ni ti go̱o̱l tin cia liŋ. Kɛ wä bikɛ Nuäär bi kɛn kɛ mak. Ala target diɛn kiɛ gua̱thdan go̱r kɛn dee kɛn yuan mac ɛ New Land. Ruacɛ kɛ security in dan rɛy kä Gambela kɛ wä to bɛ gaŋ bɛ jɛ thop. Kɔn nɛy ti kɔn te rɛy New Land thilɛ kɛ mac kiɛ thilɛ kɛ yieth ni ti dɔ̱ŋ dee kɛ yieth kɛ nakä jɛ. Kɛ wä kumɛ tëë dee wec ɛ kɛ ruac kɛ nɛy tin kɔn, tin dee ciaŋ jiääk mɔ dee la lɛt. Kɛ wä mi wee tuɔɔk run. Bɛ jiääk kɛ jiääk mi kɛn yɛn ɛmɛn rɛy wecdan ɛmɔ kä Gambela. Go̱r duɔ̱ɔ̱p mi bia rialikä jɛ kɛ run wee tuɔɔk. Ba kɛn gaat kɔn kɛ mani kɔn kɛ gua̱ni kɔn ɛ kɛn bi li̱wɔnä. Go̱r duɔ̱ɔ̱p mi bia riɛk ɛmɛ bia jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ jɛ ɛŋut ɛ kɛn ni tuɔɔk bia te mal.